Ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah. Wa'lam annallahu ta'ala. Wahai orang-orang yang beriman, wahai manusia, ketahuilah bahwa sesungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan apa yang dihajatkan oleh hamba-Nya yang bernama manusia, makhluk yang ada dalam dunia, dengan cara yang cara itu Allah Ta'ala tetapkan sebagai aturan untuk mendapatkan pertolongan Allah. Cara lé geutanyoe untuk tateurimong bantuan Allah, teumasok nibak malam nyoe, insya Allah Ta'ala, Allah Ta'ala pasti neubri meunyoe sép syarat. Antara laén, wa'lam anna nasrallah ma'as sabirin. Ketahui olehmu, sesungguhnya pertolongan Allah Ta'ala itu sangat mudah kita dapati kalau seandainya kita manusia yang berada di dunia ini selalu saja hadir hati kita untuk menerima keputusan Allah Ta'ala sesuai dengan arahan iman, sesuai dengan aturan yang ada dalam Islam, yakni kesabaran yang benar didasari oleh iman yang benar. Tanyoe bak malam nyoe, alhamdulillah, neubri keuseumpatan lé Allah. Putra neubri keuseumpatan lé Allah untuk tapeugét acara nyoe nyang cukup treb mungkin ka tapreh. Ka meubuleuen-buleuen droeneuh ka neupreh untuk neupeugét acara nyoe. Lé panitia berusaha sekuat tenaga. Dan lé ureuëng droe selaku masyarakat juga bekerja keras, selalu mempersiapkan segala sesuatu, ka lheueh neusisihkan bacut-bacut tiep uroe, tiep minggu, tiep buleuen droeneuh neucaleng péng untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad deungon bingkai nyang geutanyoe reuncana bak malam uroe takhanduri Maulid, malam tapeugét pengajian ala kadar, pengajian untuk memaknai, mensyukuri nikmat nyang ka lheueh neubri lé Allah deungon kelahiran baginda Nabi Muhammad, dan kita berbagi kasih sayang dengan para insan yang sangat disayangi oleh Rasulullah dan dengan hamba-hamba yang selalu saja Allah mengingatkan nama mereka bagi kita di dalam Al-Quranul Karim, supaya kita tidak melupakan dengan kehidupan mereka. Teuh manusia nyan, teuh makhluk nyan, na kheueh aneuk yatim dan juga fakir dan miskin. Lôn pribadi salut lôn kepada ureuëng droe nyang muda-muda dan mandum panitia dan masyarakat. Luar biasa santunan nibak malam nyoe nyang ka lheueh neukirém lé para syedara-syedara tanyoe nyang na dalam rantau, nyang juga seubahagiannya geutanyoe meuripée-ripée inoe di gampông. Alhamdulillah, geutanyoe tasyukuri nikmat Allah Taala. Insya Allah, cara mensyukurinya ka tepat sasaran. Allah memberi kemudahan harta, maka kita berinfak dengan orang-orang yang membutuhkan uluran kasih sayang, uluran kebaikan daripada geutanyoe-geutanyoe ureuëng nyang na diberikan kemudahan harta oleh Allah. Malam nyoe lôn galak, sidroe-droe aneuk yatim mendapatkan amplop paling kureueng limong boh. Sidroe-droe aneuk miet nyoe nyang dong ateueh panggong nyoe, berarti meureumpok limong boh amplop. Pane amplop nyan? Na nyang titip khusus mungkin hase neuwoe, ataupun na ureuëng geutanyoe inoe gampông nyang memang ka geuniet geupasoe amplop nyan untuk geujok keu aneuk yatim nyang na inoe gampông. Karena gobnyan muphom, gobnyan terkadang-kadang juga aneuk yatim nyang leubeh awai lahé jameun u donya, dan uroe nyoe gobnyan hana lé di gampông. Pakon hana di gampông? Karena kehidupan yang tidak nampak ada nilai pertolongan. Akhirnya beliau terpaksa hijrah, meninggalkan kampung halaman, neuteubiet neujak meurantô ho nyang mungkin. Yang penting beujeuet neupeutheun kehidupan inoe dalam dunia. Karena sadar dengan keadaan yang pernah geurasakan baroe jih, maka bak malam nyoe, bak kali nyoe, Maulid geutanyoe alhamdulillah normal, bahkan hana pernah ada kekurangan satu pun. Yang ada, 'oh watée takalon peningkatan daripada para pemuda dan daripada geutanyoe masyarakat. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan dan para tokoh masyarakat. Terima kasih kepada Bapak Muspika, Muspika Plus, baik daripada kecamatan ataupun daripada pihak kemukiman, baik daripada Bapak Camat, Bapak Kapolsek dan Danramil, dan juga daripada siapa pun, khususnya para pemuda, para panitia nyang ka neupeugét acara nyoe. Insya Allah, peue nyang tanyoe peulaku malam nyoe tidak akan pernah sia-sia di sisi Allah. Lat batat kayée batée, trok bak ujeuen nyang geukirém lé Allah Taala malam nyoe. Nyoe ujeuen nyoe akan menjadi saksi nanti pada hari kiamat. Sebagaimana curahan ujeuen dari langét nyang geupeutreun keunoe u bumoe lé Allah, tameudoa bak Allah Taala lagée neupeutreun ujeuen nyoe kheueh beuneupeutrön rahmat keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad, khususnya nyang na disinoe. Beuneupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Setiap tetesan air hujan yang membasahi tuboh geutanyoe, semoga nyan ie ujeuen nyan jeuet keu tukang rhah desya-desya geutanyoe. Semoga lheueh nyoe rot akan timoh keubajikan-keubajikan nyang luar biasa bagi geutanyoe nyang gohlom taseumbahyang, nyang mantong tinggai-tinggai seumayang. Lheueh ujeuen malam nyoe, lheueh acara malam nyoe, rahmat Allah Taala ka neupeutrön, lambang daripada kehidupan, lambang daripada kesejahteraan, lambang daripada kebersihan, lambang daripada kebajikan. Rahmat Allah nyang sempurna neupeuleumah bak geutanyoe malam nyoe. Insya Allah, Allah tidak akan pernah membiarkan tetesan air hujan yang membasahi tubuh, yang membasahi badan geutanyoe. Singoh bak uroe kiamat, pasti ujeuen nyoe akan menjadi saksi di hadapan Allah Taala. Ujeuen nyoe, batée tanyoe duek, naleueng tanyoe kalon, naleueng nyang geutanyoe gilho akan menjadi saksi nanti setelah kita sampai di alam barzakh. Insya Allah, pakon meunan tapeugah, mandum nyang na bak geutanyoe nyan titipan, baik itu hidup ataupun dia tidak bisa berjalan. Yang jelas, apa saja yang ada bersama kita, itu adalah sahabat titipan Allah yang disediakan di Allah Taala kepada geutanyoe hamba sebagai penunjang bagi geutanyoe umat manusia yang na dalam dunia, umat Nabi Muhammad, untuk bisa terus-menerus beribadat dan mencari kebenaran selama Allah mantong memberi kesempatan kepada geutanyoe inoe dalam dunia nyoe. Sekali lagi, kepada mandum para donatur, para penyumbang, para dermawan nyang ka neubri ala kadar, na boh manok takalon, na bahan sembako, na ie jakrong, dan lain sebagainya, insya Allah lengkap. Dan meusidroe ureuëng pih dubnoe tajok santunan malam nyoe, meusidroe ureuëng gohlom na beurita di ujong rimba nyoe, gobnyan ka papa gara-gara geusanton aneuk yatim. Gohlom tadeungoe 'et malam nyoe, tapeugét maulid bunoe uroe besar-besaran kadang. Bahkan tapeugét persiapan yang luar biasa. Gohlom tadeungoe dalam sejarah nyang bahwa ureuëng ujong rimba udeb morat-marit dan bahkan le nyang ka deuk-deuk troe karena geupeugét maulid, dan leubeh-leubeh nyang masa-masa baru-baru nyoe ka tatamah kegiatan deungon tasanton aneuk yatim deungon berlipat ganda. Bahkan harapan daripada panitia bunoe, malam nyoe na bri saboh sak siteungoh sapo kepada aneuk-aneuk geutanyoe titipan Allah, aneuk-aneuk kebanggaan Rasulillah. Malam nyoe na saboh sak siteungoh sapo. Harapan daripada panitia, insya Allah itu akan lebih dan pasti akan geujok lé Allah, beuneuyakin. Han jeuet peugah hana, Allah Taala kaya. Tinggal kita mau memberi ataupun tidak, tinggal kita mau bekerja ataupun tidak. Reuncana panitia geuneuk jok breueh keu aneuk yatim ukeue, bak acara ukeue peu keuh bak acara Isra Mi'raj, ataupun bak acara Nisfu Sya'ban, ataupun menyambut bulan suci Ramadan. Para panitia, para aneuk muda ingin geuneuk bagi breueh beuna meulhée boh sak sapo kepada aneuk-aneuk geutanyoe nyang na inoe di gampông. Insya Allah, Allah akan memberikan pertolongan. Insya Allah, Rasulullah akan merestukan. Pakon? Dikarenakan nyang tanyoe peubuet adalah bukan kejahatan, yang kita lakukan adalah kebajikan. Sekali lagi, terima kasih kepada mandum masyarakat yang na di Ujong Rimba, khususnya Desa Meugit. Siapa pun panitia yang telah bekerja, lôn atas nama pribadi berterima kasih banyak karena droeneuh ka neusambot, ka neusambong peue atra mantong nyang ka tasurak-surak, ka padum thon nyang ka u likot, ka phét babah-babah, badan-badan teuka sakét, trok bak tingkat kadang óh watée tajak payah tamumat. Pakon meunan? Karena tidak mencukupi waktu untuk mengistirahatkan badan. Peue atra nyang lôn harapkan bak peugét-peugét nyoe, hana sapeue. Lôn hana berharap sapeue, tetapi saya sudah tidak sanggup lagi merasakan bermacam-macam kekurangan, kesedihan yang dirasakan lé aneuk yatim, yang dirasakan lé ureuëng gasien. Kamari munyum lôn nunggu. Meunyoe lôn jak Ujong Rimba nyoe, lôn kon jamé di Ujong Rimba. Jameun baroe jih inoe meulasah nyoe si acara. Awai. Watée nyan gohlom tapeugét keu jadi acara laén lagée meunoe. Artinya na hana tapeumeriah-meriah that bak masalah bah santunan. Nyang pat bak sagoe nyan juga na lôn jak. Meunyoe Ujong Rimba nyoe, ini bukan kehadiran saya yang pertama. Dan bahkan sering jeuet takheun adak na ureuëng meuninggai kadang, na ureuëng khanduri kadang. Meunyoe memang na sempat langkah geubri lé Allah, lôn jak. Peue sabab? Karena di Ujong Rimba nyoe ramé ureuëng droeneuh nyang tinggai sajan lôn, nyang tinggai sajan kamoe idéh jinie, dan bahkan na nyang ka tuha idéh jinie. Pane ureuëng? Ureuëng Ujong Rimba. Dan juga idéh bak lôn sajan lôn na aneuk droeneuh sidroe. Nyang uroe nyoe neuteumeubeuet seala kadar memanfaatkan ilmu yang telah diberikan oleh Allah. Aneuk geutanyoe sama-sama nyang tanyoe teupeue, meunyoe lôn kheun teungkuan. Alhamdulillah malam nyoe na neuwoe. Beliau dari manyak neujak u jinie. Sampai dengan uroe nyoe mantong di jinie, ka lheueh neumeukeuluwarga, ka na aneuk miet. Uroe nyoe beliau masih tinggai sajan lôn dengan keluarga neuh, dengan keluarga kecil di dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah. Dan juga na sidroe dua aneuk miet yatim nyang na inoe di Ujong Rimba, nyang memang awaknyan na sajan lôn idéh i dayah. Ka na meudua lhée thon teupeu kadang. Seumoga tameudoá bak Allah, rayeuk awaknyan deungoe iwoe keunoe gampông, beudisambong buet nyoe syara meutuah. Hana treb lheueh taudeb geutanyoe, donya nyoe akan meugantoe deungon peumain baru. Hana treb lheueh lahé, lheueh tapeubuet lé geutanyoe, geutanyoe akan talakée izin tawoe bak Allah, karena tinggal di dunia tak selamanya. Walaupun bermacam cara geutanyoe olah, bermacam kekuatan geutanyoe simpan untuk taneuk himpunkan dunia yang luar biasa berlimpah, itu mimpi yang tidak akan pernah menjadi kenyataan. Peue sabab? Tanyoe tapeusapat donya, hana mungkin donya nyan meusapat sajan geutanyoe. Karena dunia itu tak abadi. Dunia itu sementara, yang abadi hanyalah akhirat. Apa saja yang geutanyoe mé u akhirat, nyan keuh nyan yang dapat menemani geutanyoe singoh bak uroe kiamat, dan nyan keuh yang akan jeuet tapuwoe lé geutanyoe selama berada di alam barzakh. Beurangkaban lagak rumoh tanyoe dalam dunia nyoe, tak seorang pun bisa membawa rumahnya kepada alam barzakh. Beurangkaban le péng sajan teuh, lhée krek ija gaphan nyan nyang na ibi lé ureuëng. Bak ija gaphan nyan hana geupeuduek kantong. Ija gaphan kan lagée bajée tasôk lawét nyoe. Ija gaphan kan lagée luweue tapakée lawét nyoe. Ija gaphan adalah pakaian yang lepas, tidak ada jahitan. Jangankan untuk tasedia kantong, meujahitan pih hana. Itu bertanda kita tidak bawa apa-apa. Hana meusiribée péng na lam kih teuh. Ilôn lôn peugét-peugét nyoe. Lôn pakat jak ureuëng droe soe-soe nyang tem, terkadang-kadang memang lôn paksa. Meunyoe hana neusanton aneuk yatim, lôn undur diri, hana akan lôn jak. Peue sabab? Leubeh mangat lôn duek idéh dayah, lôn duek-duek ngon aneuk miet nyoe, lôn deungoe-deungoe keuluh keusah awaknyan mantong. Insya Allah, Lam sebagaimana nyang ka tabeuet, sebagaimana dalam hadis, sebagaimana dalam kitab nyang ka geutanyoe baca, sebagaimana dalil nyang ada dalam Al-Quran. Pasti, meunyoe na keikhlasan dalam até teuh, Allah Taala akan geubri rahmat dan akan geupeuampon desya geutanyoe. Lôn mendengar keluh kesah aneuk miet nyang na dalam gampông, nyang ladôm ka trok di u dayah deungon beureumacam warna. Lôn deungoe, lôn meuduek-duek, lôn peurhatikan keuhidupan ureuëng nyang gasien nyang na dalam nanggroe geutanyoe nyoe. Trok bak tingkat dubnoe ka treb donya geumeuudeb, dubnoe treb ka nanggroe Indonesia nyoe meudeuri, bukon merdeka, tapi orang-orang yang tinggal di sini masih dalam penderitaan. Kenapa bisa jadi demikian? Bukan salah orang lain, tetapi kita juga salah. Pakon salah geutanyoe, putra salah? Kon salah awaknyan hana ipeureumeun, hana salah awaknyan. Geutanyoe juga raya-raya salah. Jih salah, gob salah, tanyoe salah. Kesalahan yang sama-sama tanyoe lakukan. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kita telah melanggar kode etik hidup bahagia dalam dunia. Kita telah melanggar kode etik yang telah ditetapkan oleh Allah. Allah ka lheueh neupeugah bak geutanyoe, "La takhunu 'alallah." Jangan jadikan dirimu sebagai pengkhianat di dalam dunia. Kalau kamu ingin bahagia, kalau kamu ingin tentram, kalau kamu ingin merasa nikmat itu ada bersamamu, tidak ada keluh kesah yang selalu menghantui dirimu, wahai manusia, taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul, jalankan perintah Allah, dan teruslah berdoa, karena doa itu akan sangat bermanfaat bagi geutanyoe yang sangat membutuhkan pertolongan Allah. Karena sama-sama tameutinggai-tinggai. Ramé ureuëng nunggu, nyang bék tapeugah pakon ilée nanggroe nyoe lam bala, kiban han meubala nunggu. Ureuëng jak beuet hana lé. Nabi ka lheueh neupeugah, "Seulamat agama deungon seulamat iéleumé." Cara peuseulamat iéleumé aneuk droe teuh beuna lam dayah. Tanyoe beumeusambong deungon iéleumé agama. Cara peuseulamat agama lé geutanyoe beutatem jak mita iéleumé agama. Han sép teungku tapeuseulamat agama nyoe deungon seukeudar geutanyoe talakukan peurintah nyang biasa-biasa mantong. Taseumbahyang meuhana iéleumé, seumbahyang nyan hana jaminan sah. Tapuasa hana iéleumé, puasa nyan hana ceurita seulamat. Taboh jakeuet meuhana iéleumé, jakeuet nyan tidak akan pernah menjadi penolong bagi geutanyoe yang memberi, baik di dunia dan juga singoh uroe akhirat. Maka oleh karenanya, hai tanyoe uroe nyoe inoe di Aceh, mayoritasnya di Indonesia, agama mantong ramé ureuëng nyang peugah-peugah tentang Islam. Di saat ada kejanggalan-kejanggalan dalam Islam, pasti na ureuëng beudôh untuk menyampaikan yang sebenarnya yang ka lheueh neuarah oleh Allah, yang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe di Indonesia ataupun di Aceh, sabe na ureuëng peugah, di saat ada pertentangan, di saat ada sesuatu yang menyalahi dengan aturan, pasti na ureuëng sidroe dua yang akan berbicara, baik dengan secara lembut ataupun berbicara secara lantang untuk menegakkan yang namanya kebenaran. Pakon na ureuëng peutheun? Dikarenakan mantong na pesantren. Pakon mantong meutheun? Karena na balai pengajian. Pakon meutheun? Pakon na ureuëng peutheun mantong? Karena na majelis taklim. Kita tidak perlu berjalan jauh-jauh. Hana peureulée tangieng jiôh-jiôh that. Takalon mantong syedara meutuwah. Meunyoe memang tanyoe hana trok dalam jazirah Arab, hana takalon nanggroe Uzbekistan dan lain sebagainya, lihat saja apa yang dirasakan oleh masyarakat Rohingya yang awaknyan payah jiteubiet dalam nanggroe untuk dipeuseulamat agama droe, dipeuseulamat nyawöng, dipeuseulamat keuluwarga. Apa yang mereka rasakan adalah penderitaan yang luar biasa. Awaknyan dihijrah, ramé nyang hijrah karena terpaksa dijak. Meunyoe han dijak, dipaksakan lé nanggroe, dipaksakan lé kafé nyang na sajan jih untuk berpindah agama. Ureuëng nyan na nyang maté bak teungoh laôt. Ureuëng nyan na nyang lham bot bak teungoh laôt, na nyang boco bot, geupeuseulamat lé ureuëng bak teungoh laôt geumé keunoe u darat. Watée geuteumanyong pakon ureuëng droeneuh paksa keuadaan neujak lagée nyoe, alangkah sangat berbahaya, aneuk dalam lingkue, terkadang-kadang dalam bot, mak meuninggai, aneuk bayi mantong udeb, sungguh sangat miris dan menyakitkan. Apa yang mereka selamatkan? Mereka bukan sekadar menyelamatkan nyawa. Meunyoe untuk peuseulamat nyawa, mungkin saja awaknyan leubeh memilih udeb teunang. Tapi han tem piléh udeb teunang. Awaknyan jitem meuhék-hék, ijak treun dalam laôt, risiko ubé raya. Bahkan ijak ngon jalo meumusim tan. Watée geutanyong lé ureuëng, "Pakon ureuëng droeneuh meurangkat neukeubah nanggroe?" Ureuëng nyan geujaweueb, "Saya menyelamatkan agama saya, saya ingin mewariskan ini agama Islam kepada anak keturunan saya." Dasar dilée, ureuëng nyan Rohingya itu satu negara mi dalam cerita. Ureuëng nyan saboh negara nyang sah, tetapi di awak Myanmar, mereka mengajak bergabung, mereka mengajak untuk bersatu. Ipeugah lé awaknyan watée gohlom-gohlom ureuëng nyan bergabung, ureuëng droen teutap lagée biasa, agama droen neupeujak lagée biasa. Rupanya mereka berkhianat. Kiban dikhianat, watée ureuëng nyan ka geuteken untuk menyatu dengan Myanmar, tiba-tiba ikot pesantren, noe. Ibeudôh kafé-kafé Buddha, ibeudôh Hindu, ijak teut dayah. Ipoh para ulama, diculik ureuëng-ureuëng nyang lantang berbicara menyelamatkan agama. Peue sabab? Karena awaknyan susah hai. Susah hai ureuëng Rohingya geutamong dalam nanggroe Myanmar geujak dakwah Islam. Ramé awaknyan ka iteurimong Islam. Akhirnya mereka merasa terancam, nyoe keuh keujadian nyang kana. Maka nyan ata nyan teungku nyan sebagai perbandingan bagi geutanyoe uroe nyoe. Inoe di Aceh, nauzubillah min zalik, beujiôh keudeh hal-hal nyang lagée nyan. Tapi ata nyan teutap akan teujadi meunyoe geutanyoe uroe nyoe meunyimpang, han tatem peutimang iéleumé nyang na di dalam pesantren-pesantren. Aneuëk tanyoe han tem jak beuet dan hana tapaksa. Tanyoe han tatem jak bak majelis taklim karena hana lé tahawa. Aneuëk dara, aneuëk muda meunyoe jiôh ngon iéleumé agama, maka akan segera teujadi malapetaka. Peue sabab? Watée hana tapeurunoe agama, mereka akan diajari tentang kejahatan dunia. Siuroe demi siuroe, ata nyan akan mempengaruhi kehidupan. Na neukalon nunggu kejadian nyang teujadi lawét nyoe. Nyoe geutanyoe ka mulai dalam resah. Geutanyoe uroe nyoe ka mulai dalam gundah. Peue sabab? Karena ka takalon ureuëng nyang meudawa. Dan bahkan meudawa nyan uroe nyoe ka bak media, ka meuraya-raya su dan lain sebagainya. Semuanya berkata agama. Semuanya berbicara tentang ilmu agama. Lé geutanyoe nyang na dalam gampông ureuëng nyang awam, maka geutanyoe gundah, geutanyoe resah, bahasa macam-macam, teumeunak meunoe, teumeunak meudeh duek. Nyang teumeunak nyan imat HP lé aneuëk miet, aneuëk geutanyoe uroe nyoe. Mereka mendengar yang sepatutnya tidak mesti mereka dengar. Mereka melihat yang selayaknya mereka tidak melihat. Ini adalah kejanggalan. Ini adalah sebagai bukti yang sah yang bahwa Islam sudah mulai menghilang dalam kehidupan geutanyoe umat. Mak meutuwah, teungku-teungku banmandum, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Maka dalam hal nyan, meunyoe neutanyong bak lôn malam nyoe, kiban solusi teuma Nabiya, kiban cara teuma tanyong, hana solusi laén. Hana solusi laén, saboh sagai solusi. Peue solusi? Solusi jih ilée phon awwaluddin ma'rifatullah. Sebelum kita beribadah, maka kenal dulu yang memerintahkan kita beribadah siapa. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama mengenal Allah. Kiban makna kenal Allah? Étna ka tameurunoe lé geutanyoe teuntang iéleumé peungenalan Allah. Dalam Al-Qur'an, geutanyoe ka lheueh seuring tabaca bahkan bak-bak Samadiyah. "Qul huwallahu ahad." Allah Ta'ala itu satu, Muhammad. Katakan olehmu, wahai Muhammad, Allah adalah Tuhan yang Esa. Tunggal. Allahus Samad. Jangan pernah engkau bersandar, wahai manusia, pada selain daripada Allah Ta'ala. Allahus Samad. Ya Allah, hanya padamu kami berserah diri. Laén hana pat tapeusadeue droe teuh. Nyan ata nyang na dalam Al-Quran. Geutanyoe makna kadang na terjemahan sajan teuh, tetapi pemahaman jih gohlom na. Lam yalid wa lam yulad. Allah Ta'ala bukan makhluk. Karena Allah bukan makhluk, maka Allah bukan anak dan Allah tidak punya keturunan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada satu pun makhluk yang na dalam dunia nyoe yang menyamai, yang sekufu, yang sederajat, yang saban dengan droe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama jameun neupeugah, untuk geupeuticap aneuëk, bak peutreun aneuëk miet ata nyan geubaca. Neucok aneuëk miet geumé u luwa, ramé-ramé baca. Din awai din, awaluddin ma'rifatullah. Nyan nyang geupeugah phon. Din awai din, awaluddin ma'rifatullah. Agama. Tahukah kamu apa itu agama? Din awai din. Tahukah kamu agama dan bagaimana caranya supaya kamu beragama? Maka cara yang sebenarnya ma'rifatullah. Manusia yang tak kenal Allah, sampai dengan kapan pun dia tak punya agama. Nah, jadi hana hireuen teungku. Ramé ureuëng geupeugah droe Islam, tapi gobnyan hana geuseumayang, padahai seumbahyang nyan peurintah Allah. Ramé ureuëng geupeugah droe Islam, dan geutanyoe nyoe bék tapeugah ramé-ramé ureuëng, cit droe taju. Di ujong rimba nyoe laju, di desa Meugit nyoe laju. Siapa lebih banyak orang yang menjunjung tinggi perintah Allah dengan orang yang menyimpang dengan perintah Allah? Nyan tanyoe kan ék tabaca. Artinya coba tabaca pribadi-pribadi. Lam rumoh tanyoe na ureuëng tujoh droe. Yah, ma, aneuëk limong droe. Man limong droe aneuëk tanyoe ka balek, padum droe aneuëk tanyoe nyang diseumbahyang teupat watée man limong boh watée? Ma Islam, ayah Islam. Artinya kita punya agama, dan agama yang ada bersama kita. Sampai dengan malam nyoe kita mengatakan, "Saya ini Muslim." Lôn nyoe ureuëng Islam. Watée tapeugah droe teuh ureuëng Islam, dasar keislaman nyang tanyoe rumpok pat? Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Karena tanyoe lahé teuh bak ureuëng Islam, yah Islam, ma Islam, dalam mazhab Imam Syafi'i tidak mesti disyahadatkan ulang. Geupeupadai deungon syahadat nyang na bak ma, geupadai deungon syahadat nyang na bak ayah. Bayangkan, syedara meutuwah, ma tanyoe kon ureuëng turi Allah, yah tanyoe kon ureuëng turi Allah, nek geutanyoe hana gét geuturi Allah, indatu geutanyoe hana gét geuturi Allah. Geutanyoe nyang ada cuman menamakan diri kita Muslim. Óh watée tapeugah tanyoe ureuëng Islam, yang menjadi pertanyaan, kalau kamu Islam, kenapa sifatmu demikian? Man até tateumanyong lagée nyan ureuëng geujaweueb, "Bék neujak urusan lôn." Sakét that geuti malém nyan. Tapi teutap tasaba. Allah Taala paleng beungéh geuh keu manusia, nyan beutôi-beutôi beungéh geuh Allah. Keu soe nyang paleng beungéh geuh? Keu ureuëng meuiman, keu ureuëng Islam. Watée gobnyan geupeugét saboh keusalahan nyang hana sisuai deungon atoran Islam, geubeudôh ureuëng geujak peuingat gobnyan. Bék lagée nyan neupeubuet, nyan desya. Kak, bék neuduek-duek i luwa rumoh meunyo hana jilbab. Droeneuh desya, ureuëng laén desya. Geujaweueb lé gobnyan, "Hai, bék kajak peurunoe lôn, kapeurunoe ma keuh mantong." Nyan geucab ureuëng nyan di Allah Taala, na'udzubillah. Kalau dia sudah berbuat salah, tapi di sana ada peringatan, dia melawan orang yang mengingatkan dia. Ketahuilah, yang ada bersama orang itu bukan manusia, tapi syaitanlah yang sebenarnya. Dari tanyoe bék tajak peubeungéh droe teuh. Bèk bang keu nyan bèk na uroh lôn, ka na uroh keuluwarga droe. Bèk ka uroh lôn, ka uroh ma droe keu mantong, ka uroh keuluwarga droe keu mantong. Nyan pih tanyoe bèk tajak sambông, kajak lét ma kajak keudeh. Ha, meunoe kupeugah kon, meudeh kupeugah kon. Kajak eu ma ka keudeh, nyan hanjeuet kupeugah. Hanjeuet. Nan tukon hanjeuet. Nyang tanyoe hadapi nyan kon ureueng, Bu. Meunyo gobnyan ureueng, han meunan akai. Manusia yang benar-benar manusia. Hai? Kai pirang jeuet. Ha, nyang hana geuh deungoe, toh lom. Ilôn hai kupeugah pada tathon. Manusia yang sebenar manusia. Siapa yang sebenarnya manusia yang benar? Manusia yang bisa memungsikan akal pikirannya selama dia masih ada kesempatan. Karena dalam Al-Quran, "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Makhluk terindah yang Allah Ta'ala ciptakan di dunia, makhluk yang paling sempurna yang Allah Ta'ala ciptakan di dunia, hanyalah golongan manusia. Nyan Allah nyang peugah. Kapan manusia itu dikatakan ahsani taqwim? Sebaik-baik peuneujeuet adalah manusia. Pajan manusia nyan menjadi peuneujeuet yang terbaik? Di saat manusia nyan memaknai, memahami, memaklumi, dia memang manusia. Ureueng memang nyoe ureueng. Tapi, 'oh watèe ureueng ka dipeulagèe lé ureueng laén, nyan tanyoe sama dengan hana sempurna. Kana tadeungoe-deungoe lam gampông, lagèe leumo ka peugöt droe keuh. Na ujong rimba ureueng keu meunan. Lagèe abui. Nah, nyan nyang sering. Lagèe asèe. Pakon meunan, mangat kheun ata nyan ngon leumo. Cit mangat aju. Nyan nyang teukeudi lheueh takheun lagèe asèe ka peugöt droe keuh. Nyan dah hana teungeut meudua uroe nyan mangat pih perasaan. Pakon ka lumpang. Pakon sampai lagèe asèe? Karena ada sesuatu pada manusia itu yang nampak daripada sifat orang itu bagaikan sifat yang ada pada anjing. Keu asèe na ureueng kheun lagèe ureueng ka. Nah, tapi na ureueng peugah asèe leubeh setia daripada manusia. Nyoe na? Nyoe. Berarti gèt asèe ngon droe. Ilôn hana rhot ku. Nyang ka jeuet bèk salah-salah na deungoe murhum na. Na ureueng peugah, anjing lebih setia daripada manusia. Nyoe na? Ah, kujeuet kheun lé, ya. Asèe ituri po. Saboh reugam tabi keureumeuk u, nyan asèe nyan dihormati dengan tabiat, artinya dia itu tidak akan pernah berbuat sesuatu kepada orang yang telah menolong dia memberi makanan. Ureueng, ha? Ureueng nyang bi eumpeuen asèe. Asèe teusetia keu poi. Poi na seutia gobnyan keu asèe. Keu soe seutia? Keu asèe po. Bèk salah tanyong. Lé po asèe na seutia lé gobnyan keu po geuh? Hana jaweueb, ah. Sabab até jaweueb nyan teuh kok tajurot lagèe ujeuen ju. Siapa lebih baik kita dengan anjing? Meunan tanyong bak lôn, mai droen ngon droen-droen na biak, soe gèt asèe ngon ureueng? Gèt asèe. Mai droen bagi bah, ilôn gèt jih cit. Di saat kita tidak bisa memaknai apa yang telah diberikan oleh Allah kepada geutanyoe, geuyue syukuri, han geubi maksiat, geuyue hormat, geuyue geupeugèt aturan di Allah Taala. Nyan aturan nyang neupeugèt di Allah bukan untuk kehancuran kita. Allah memberikan itu aturan sebagai keselamatan bagi kita manusia sendiri, baik di dunia dan juga uroe akhirat. Oleh karenanya, nyang taneuk peugah bunoe, awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama kenal Allah. Agama nyang sah agama Islam. Tanyoe nyoe tapeugah droe teumandum ureueng Islam. Aneuk tanyoe Islam, meulintèe tanyoe Islam. Dan semuanya geutanyoe tamudép sampai dengan malam nyoe dengan ala Islam. Dan khususnya di Gampông Meugit malam nyoe, kita 100% adalah Muslim. Dan kita bisa bertanggung jawab untuk tapeugah ata nyoe bak ureueng laén. Teutapi, nyoe ngon tapeugét acara maulid, berarti teupeue lé ureueng. Nyoe inoe gampông nyoe, nyoe umat Nabi Muhammad. Ha, nyoe sabab na media, na media drone, na media barang-barang kapo, na Facebook, na nyoe, na jih, na live lah, macam-macam. Ha, nyang ka geudeungoe lé ureueng laén, lé ureueng laén pih ka geubagi-bagi ju sigoe-goe sapo. Supaya nyan ata nyan ngat jih deungoe lé ureueng laén lom, hana ngon ureueng nyan ngon lôn, na ngon ureueng nyan geumeungon ngon droeneuh. Hana geureumpok simak uroe nyoe, geureumpok simak ukeue-ukeue. Hana meusti ata nyan beugeureumpok jak simak aju uroe nyoe. Tetapi kita telah melakukan satu kebaikan. Iteupeue lé ureueng laén nyang bahwa awak Ujong Rimba secara menyeluruh dan geutanyoe masyarakat Desa Meugit secara khusus, geutanyoe ureueng Islam. Dubna Islam bak geutanyoe, ujeuen itôb han tapeuleue. Nyoe dub sayang teuh keu agama, nyan dub sayang teuh keu Rasulullah. Seumahyang suboh untuk kiban. Nyoe droe nyang yö. Nyan pikiran. Lam ujeuen neuduek hana sijuek, han bulut. Pakon óh watèe beungoh geutanyoe trok azan rumoh, tatôb punyueng, han tabeudôh. Alasan sijuek, di mana letak Islam? Ha? Ha, nyoe trép that, ha. Lôn kalau lôn peugah bunoe poh 11 lôn piôh. Apakah that neupiôh biya? Ha, nyang rencana teuh hana lôn jak lé. Ha, nyang bunoe nyang ka nyoe-nyoe keu. Ha, ka lheueh lewat lôn tiga, bunoe simpang Blang Malu ka lheueh lewat lôn tiga. Lewat bunoe ka keu lôn jak mita ubat-ubat ilèe, karena teuh hana aman, hana, peue nan, hana keukuatan. Mungkin ka trép-trép that ka neujaga, hék that. Bermacam persoalan sajan teuh. Ha, bermacam masalah. Ha, sajan teuh. Ha, nyoe ada. Hai, ureueng ramé mantong ureueng hana tuwoe pih lom. Ha, kepada panitia, ha, nyoe lé geutanyoe malam nyoe taci amalkan bacut. Tanyoe mungkin ka na rumoh na hana tireh, tapi na aneuk yatim nyang mantong iéh di tangan. Na ureueng gasien nyang geuéh mantong dalam rumoh tireh, walaupun tanyoe gasien teuh cit. Hana lôn lakèe sumbangan bak droen malam nyoe keu aneuk yatim lôn. Hana pernah. Dak nyoe pih lôn hana lôn lakèe, tetapi nyoe inisiatif awak nyoe ineuk bantu lôn. Inisiatif awak nyoe ineuk pupui beban lôn bacut. Na breueh nyang pat na 14 boh sak, padum uroe biaya itu. Dua uroe deungoe. Siuroe dayah habéh breueh nam boh sak. Limong boh sak deungoe. Paleng dit limong boh sak. Pakon jai that habéh, hai ramé ureueng bajeueng. Tiep uroe payah tagun bu langdam. Meunyo hana udép listrik, ka payah magun langdam. Meunyo teukeudi udép listrik, tajok breueh, itagun lam kosmos. Meunyo kuah, payah tagun lam Beulangöng Raya. Terima kasih. Nyoe kon ata lôn lakèe, tapi ata geujok. Nyoe challenge nyang lôn hue nyoe kon keu dayah Rohul Mudi. Tetapi, lôn mengajak ureueng droen ingin berbagi. Lôn ajak ureueng droen untuk berbagi. Nak meukon gara-gara na bah santunan, nak meukon na masalah nyang teungoh taperjuangkan uroe nyoe, bah perjuangan membela umat Nabi Muhammad semampu yang bisa kita lakukan, lôn mungkin nunggu ka kuistirahat. Aneuk miet ipai dayah meusoe jaga tan. Aneuk miet nyek-nyek ikeudi dayah hana soe meujaga, pi lôn, lôn jak-jak tiep malam. Putra nyang lôn pih ceurok. Lôn nyang na dalam até cut lôn. Nyoe lôn peugah bak droen kon keu ria, tapi lôn peugah lôn ajak. Karena tugas geutanyoe peugah, tugas geutanyoe ajak. Beu, teutab peugah, teutab peugah, hai patéh, meuteukheun lé geutanyoe. Kon hai patéh. Untuk peugah nyan na syarat. Kita diperintahkan untuk mengikuti jejak Rasulullah. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadikanlah dirimu orang yang benar-benar menjadikan Muhammad sebagai teladan. Han geubi geutanyoe menyimpang dengan apa saja yang ka lheueh geuajari lé Rasulullah. Kiban cara teuma tanyoe ngat bék roh taingkar nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi? Bersifatlah dengan sifat Rasulullah. Ha? Bersifatlah dengan sifat Rasulullah. Walaupun geutanyoe hana gét tatoe, tapi tacici, tacoba-coba. Teuh sifat Nabi, siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Itu sifat yang ada pada Rasulullah dan sifat yang na bak rasul-rasul yang lain, sifat yang na bak nabi-nabi yang lain. Geutanyoe geuyue ikuti Nabi Muhammad. Kiban cara ngat ék taikuti Nabi Muhammad? Yang pertama, benarkan dulu siddiq, tabligh, amanah, fatanah yang ada padamu. Kon hai patéh teungku lé ureuëng. Dan terkadang-kadang, geutanyoe ka beutôi bak tapeugah, tapi ureuëng nyan han geupatéh, bék weueh neuh. Pakon bék weueh, peugah lom. Pakon peugah lom, lagée tapeugah bunoe. Ureuëng nyang tanyoe pakat, gobnyan kan han geutem. Karena pengaruh syaitan masih sangat kuat dengan gobnyan. Maka teungoh tajak peugah keulai. Meunyo hana mungkin tanyoe peugah, tanyoe jak ureuëng laén. Tidak ada manusia dalam dunia ini yang berani berbuat maksiat kepada Allah, kecuali orang itu sudah tidak lagi bersifat dengan sifat insaniah. Nyoe ata tapeugah beuna. Nyoe nyang lôn buet céléng inoe, panitia neubantu siat, neujak beurang, neujak aju rata, bandum neulakée. Harapan bék neubi le-le mak. Han gasien. Sithon sigoe lôn jak keunoe, meunyo na trok nyan piléh kujak jameun nyoe barô kujak. Barô lôn jak lom. Kon keu lôn lôn lakée, keu rumoh aneuk yatim, rumoh ureuëng gasien nyang teungoh tapeugét. Padum boh kana rumoh nyan, Nabi, ya? Nyang ka lheueh tajok aneuk gunci 103 boh rumoh. Nyang sedang dalam pembangunan uroe nyoe na peuet boh. Berarti leubeh kureueng 107 boh kan. Nyang gohlom sép péng, nyoe péng nyang tamita malam nyoe, rumoh nyang tajok keu aneuk yatim piatu nyang diéh bak Seurayong keudée gob, peuet droe yatim piatu, dia itu tinggal di Kota Takengon. Mak meuninggai, meuninggai meusimeter tanoh hana geukubah. Nyoe trok bak tingkat tanoh-tanoh nunggu payah tabloe. Pane péng ku ilôn, lôn hana péng lôn. BMU cuman mengajak, mengamalkan misi dakwah Rasulullah. Bék tapeugagal dakwah Nabi bak geutanyoe. Bék tapeugagal dakwah Rasulullah di ateueh tuboh geutanyoe dan di ateueh keuluwarga geutanyoe. Maka keupada panitia, lôn lakée bantu neujak siat, beuleu meureumpok péng. Padub biaya kamoe jok mat? Meunyo na péng 10 ribée sajan, bék neubalek 5 ribée. Neujok di ban 10, han gasien neusyara meutuah. Neuniet jok keu aneuk yatim nyan. Aneuk yatim droe geutanyoe ka jeuet lah na tajok. Man aneuk yatim jih kan aneuk Nabi Muhammad cit. Di saat geutanyoe tulak, na ureuëng lakée, tanyoe tatulak han tatem bi, maka mengertilah, Allah mencatat, Allah melihat apa yang kita lakukan. Paki teungoh han geubantu tanyoe lé Allah. Ha, ka, terima kasih. Tawoe bak thot. Woe bak thot. Ha, nyoe neujak ju nyoe karab habéh, bék na peutrép-peutrép. Nyoe hana, nyoe hana jak-jak, ilôn putreun that ka hana payah na intat jih nyoe. 10 minit tu nyoe. Nyoe jeuem poh 10 kureueng, poh 11 kureueng 10. 10 minit treuk mak ka selesai. Insya Allah. Nah, man na tanya jawab, agak bunoe na biar tapeugah, na peugah, tajingieng. Meunyo na pertanyaan, taduek siat. Meunyo hana pertanyaan, tawoe ju. Ka. Awaluddin ma'rifatullah, dasar agama kenal Allah. Meunyo tanyoe hana taturi Allah, hingga dengan malam nyoe, sampai dengan malam nyoe, manusia itu belum punya agama. Meusapeue agama hana sajan teuh. Putra nyang tapeugah bunoe, jangan heran di saat geutanyoe melihat di lapangan. Kon takalon ateueh gob, takalon ateueh droe teuh, bahkan takalon ateueh keuluwarga droe teuh. Aneuk geutanyoe, pribadi geutanyoe ma, pribadi geutanyoe yah. Sudahkah kita menjadi orang Islam yang benar? Dalam Islam Allah Taala geularang saling menyakiti. Allah Taala meunyo tanyoe taturi Allah, awaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Meunyo ka taturi Allah, pasti na agama. Agama nyang geumaksud adalah agama Islam. Meunyo tanyoe ka taturi Allah, soe Allah? Allah yang menciptakan aturan, Allah yang menciptakan kehidupan, Allah yang menciptakan kematian, Allah yang menciptakan kemiskinan, Allah yang menciptakan kekayaan, Allah yang menciptakan segala sesuatu yang telah kita dapatkan ataupun yang belum kita dapatkan. Nyan keuh nyan Allah. Allah Tuhan yang wujud. Wujudnya Allah adalah wujud yang nyata. Allah ada, tapi Allah tidak sama seperti manusia ataupun makhluk apa saja yang ada di dunia. Ka. Neujak bandum, beurata, beutari, neubi mak. Uroe nyoe yatim aneuk gob, teungoh yatim aneuk tanyoe. Ha, neubi. Uroe nyoe gasien gob, teungoh gasien geutanyoe, beuneupatéh. Bék singoh sidroe nyoe watée meuteumantong udeb teumandum. Watée keujadian ateueh keuluwarga droeneuh singoh, neujak lakée bak lôn. Abiya neubantu siat keuluwarga lôn, neubi rumoh bék meu-u saboh. Kong nyang lé malam nyoe padub meurumpok pèk. Nak lakée rumoh bak gob, péng-péng gob lom. Hai cah. Mamé meurumpok péng malam nyoe seb keu saboh rumoh, nyan hana kupuwoe jiniep meuturi bék. Malam nyoe taseutôt rumoh aneuk yatim teuh tapeugét nyang na di ujong rimba. Padub man saboh rumoh bék meu-u biya, hana le 65 juta. Meunyo na péng 65 juta malam nyoe, tahôi keuchik, tahôi tuha peuet, tahôi tuha pemuda, mita utôh nyang geutem gotong royong, jok jipéng. Insya Allah Taala, dua go minggu ka lheueh rumoh. Meunyo tameuripée-ripée bagah ata nyan. Dan soe jok, soe yue nyan, kon lôn. Awaluddin ma'rifatullah. Kalau kita mengenal Allah, yang memberi perintah ini adalah Allah. Lôn cuma lôn tabligh. Neupatéh ngon hana patéh tergantung keikhlasan lôn malam nyoe. Ilôn juga wajéb lôn meusifeuet dengan sifeuet siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Kalau kita berbicara kita umat Nabi Muhammad, maka sebelum kita mengamalkan agama, agama tidak akan pernah aman bersama kita kalau seandainya kita terus-menerus meninggalkan apa saja yang telah diwasiatkan oleh Baginda Nabi Muhammad. Han trok. Meunyoe tanyoe ka taturi Allah, berarti tanyoe taturi Nabi Muhammad. Nyang peugah Allah bak geutanyoe soe? Nabi Muhammad. Mai tanyoe hana meurumpok ngon Nabi? Na sahabat. Hana meurumpok ngon sahabat? Na tabi'in. Hana meurumpok ngon tabi'in? Na ulama. Mai tanyoe hana meurumpok ngon ulama-ulama awai nyan? Na kitab. Man kitab nyan pane? Dari Al-Quran. Siapa Allah? Allah yang menciptakan semuanya. Allah Taala ka lheueh neupeuna langét, ka lheueh neupeuna bumoe, ka lheueh neupeuna syeuruga, ka lheueh neupeuna neuraka. Semuanya ada. Dan geutanyoe uroe nyoe nama geutanyoe manusia ataupun insan. Tempat kediaman geutanyoe adalah dalam dunia sementara. Kita dilahirkan di dunia, tapi hai mak ngon yah, ketahui dan akuilah dengan hati yang sangat mendalam dan pahami, ikutilah, kita cuman dilahirkan di dunia. Tempat kita yang sebenarnya, kita tidak di dunia. Mak nyang na yue tenda nyan, kakak-kakak lôn nyang na yue tenda blah nan, dan abang-abang nyang na ipat di ateueh jalan dan juga nyang na blah noe. Kita dilahirkan di dunia, tempat kita bukan di dunia. Cuman dilahirkan di dunia, tempat kita yang sebenarnya adalah alam akhirat kelak. Ha? Nyoe tanyoe nyoe. Tanyoe kan makhluk geupeulahé donya lé Allah. Lahé teuh sagai inoe. Tapi udeb tanyoe kon inoe. Nyoe inoe putra situgah geutanyoe menunggu janji Allah. Peue janji Allah? "Kullu nafsin za'iqatul maut." Kalau kita pada malam hari ini hidup, maka besok pagi kita boleh saja telah didapati oleh kematian. Teuka di meuninggai di malam nyoe pagi. Bèk na pike na udeb teungoh beungoh. Hai, nyoe program santunan yatim inoe di gampông nyoe. Teumasok nyang teurimong santunan bunoe, awak duek rapat, keuluwarga ureueng duek rapat nyang ka u likot. Sabab buleuen-buleuen nyang ka u likot tanyoe na ureueng meuninggai, reuncana taprogram santunan yatim kan uroe nyoe ka sithon nyang ka u likot. Teukadang-kadang na aneuk yatim nyang tanyoe santun bunoe. Syahara jih ban mantong geuwoe bak Allah. Gobnyan teumasok salah sidroe ureueng duek rapat, ureueng duek pakat untuk santun aneuk yatim. Alhamdulillah. Peue alhamdulillah? Ka beujalan. Nyoe meunyoe teukeudi taneuk peubuet santunan ukeue. Meu'ah cakap lôn peugah. Lôn ka seuring that-that lôn kalon mak nyang keujeuet hana kutu'oh. Hana kutu'oh bayang kiban keujadian. Seuring lôn kalon na keujadian aneuk yatim nyang meurumpok santunan, yah jih adalah orang yang mengumpulkan donasi santunan. Ha, bunoe na meurumpok ngon lôn ureuëng Bambung. Ha, ureuëng Bambung nyang bunoe meurumpok lam latah teuma nan hana lôn tusoe. Kamoe pernah, artinya gobnyan rôh lam panitia cit. Rôh dalam panitia santunan yatim pajan thon nyang ka u likot. Sigohlom thon nyang ka u likot, duek rapat ka i Bambung, idéh Jeunieb duek rapat. Ngon soe? Hai ngon gurée, ngon gurée gampông. Gurée nyan, peue nan, rakan, sahabat ngon lôn watée di Mubi. Jadi jak-jak keudéh u dayah, jak-jak keudéh u Jeunieb. Ilôn pih meunyoe u Bambung sering lôn jak, karena bahkan ka jeuet keu syedara teungoh awak Bambung nyan. Sabe na lôn langkah, meunyoe memang na watée na lôn langkah. Nyang lôn peugah, gurée nyoe ma, Allahummaghfir lahu warhamhu, beliau ini ketua santunan anak yatim sekemukiman Bambung. Lôn tunyok gobnyan, nyoe neubantu siat. Meunyoe teukeudi hana neupeujak tanyoe, nyoe ka abéh ceurita dua. Sidroe peuhai lé kupeugah that-that bak ureuëng soe kupeugah. Hai. Kiban cara tamulai ya biak. Neumulai jibacut-bacut. Nyoe na aneuk muda ramé-ramé. Neuci duek rapat. Dari 3 buleuen treuk, 4 buleuen treuk, 5 buleuen treuk, bahkan sithon. Taci kumpul péng jibacut-bacut. Tameudoa beujai meurumpok sithon tapeusapat péng. Sibuleuen sigoe tatreun lam gampông. Mandum ketua pemuda treun untuk jak cok sumbangan bak masyarakat. Geubri breueh cok breueh, geubri péng cok péng. Pakon meunan? Ngat seulamat aneuk yatim nyoe, ngat seulamat aneuk mutui nyoe. Meunyoe hana tapeuseulamat lé geutanyoe, peuseulamat lé gob treuk. Uroe nyoe jih aneuk manyak, singoh rayeuk. Rayeuk awaknyan ka maté geutanyoe. Yang pimpin donya nyoe adalah mereka yang hidup dalam keadaan tidak berdaya hari ini. Ketua pemuda thon ukeue, ketua pemuda 20 thon kemudian. Meunyoe donya nyoe gohlom kiamat, meunyoe donya nyoe mantong lagée nyoe, siapa yang akan memimpin desa Meugit nyoe? Aneuk yatim nyang dang dai keue nyoe. Nyang bunoe na aneuk agam na padum droe, nyan awaknyan na calon keuchik, lam kawan ramé bunoe na calon keuchik, na calon teungku imum, na calon tuha peuet, na calon tuha lapan, bahkan lam kawan nyan na calon bupati Pidie. Taturi dah. Uroe nyoe jih mantong lagée nyoe, tapi neupreh. Lagée ureuëng awai tadi. Ureuëng awai ka meuninggai, geutinggai geutanyoe uroe nyoe. Keuchik lawét nyoe, nyan aneuk miet jameun. Teungku imum lawét nyoe, aneuk miet jameun. Lôn uroe nyoe, lôn juga anak yang pernah melewati masa kecil jameun. Mandum teusaban. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Mau tidak mau, sigohlom kiamat dunia nyoe akan berputar dan selalu saja diisi oleh bermacam-macam makhluk yang na dalam dunia. Dah nyang geupeuduek lé Allah. Ék gét donya nyoe keu peue han, tergantung siapa yang tinggal pada waktu itu. Meunyoe ureuëng nyang tinggai bak watée nyan ureuëng nyang ahli dengan agama, orang yang paham dengan agama, ureuëng nyang turi Allah, maka óh watée gobnyan geuturi Allah, gobnyan sah ureuëng turi agama. Meunyoe gobnyan mandum ureuëng turi agama, hai mak meutuwah, Allah geumeujanji dalam Al-Quran, "La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Kalau seandainya semua penduduk yang ada dalam dunia, manusia yang telah Aku ciptakan, dia bekerja keras hanya untuk menyelamatkan agama Allah, siang dan malam berusaha untuk berubudiyah kepada Allah dan melakukan sekuat melakukan dengan kelakuan yang baik dan berusaha sekuat tenaga untuk menjauhi daripada larangan Allah. Nanggroe nyoe teungku akan gét ukeue. Na cerita gét ukeue. Ék gét lom nanggroe nyoe? Gét. Hanjeuet peugah hana gét. Pakon tapeugah meunan? Karena geutanyoe maken treb maken brok laju-laju kok. Meunyoe le laju-laju ureuëng han tem jak beuet, le laju-laju reuloh agama. Tanyoe baroe jih tapike, hana lé minuman keras inoe di Aceh. Karena awak jieb-jieb minuman jameun, ka abéh icok lé ie laôt dum uroe nyan. Rupanya mantong. Kana lom. Dan bék neupeusalah gob beuh. Lôn hana cocok neujak caci maki ureuëng peubuet maksiet. Benci terhadap perbuatannya. Jangan engkau membenci orang yang melakukan maksiat. Pakon gobnyan geupeubuet maksiet? Karena gobnyan han ék geulawan syaitan. Pakon gobnyan geupeubuet maksiet? Karena gobnyan hana mampu melawan nafsu. Maka ramé-ramé geutanyoe. Nyoe dubnoe ramé teuh. Hase tajaga lhée droe ureuëng batat lam gampông. Tapagab ramé-ramé. Tapi crok iblih nyang na bak gobnyan, tapi crok syaitan nyang na bak tuboh gobnyan, supaya gobnyan kembali diberikan kesadaran oleh Allah. Orang yang berbuat maksiat adalah orang yang dikuasai oleh syaitan. Di saat syaitan telah menguasai manusia, maka manusia itu tidak lagi dengan manusia yang sebenarnya. Watée nyan keuh tanyoe mulai hana sadar lé. Tanyoe tapike droe teuh udeb lam donya nyoe sabe-sabe, padahai siat treuk tanyoe ka tawoe bak Allah. Aneuk hareuta geutanyoe takeubah dalam dunia. Bak tamita péng uroe dan malam geutanyoe meutamah desya. Tajak u blang meutamah desya, tajak u laôt meutamah desya. Na desya barang-barang kapeue dum nyang meukaleueng-kaleueng teungoh tamita raseuki. Óh watée geutanyoe ka maté ubena hareuta nyang geutanyoe simpan, maka hareuta geutanyoe akan dibagi sama rata oleh ahli keluarga. Mereka hanya mengambil harta, tetapi tak seorang manusia pun di dunia ini yang mau mengambil dosa kita. Watée maté tanyoe kan, nyang na ureuëng weuek tanoh blang, utang tanyoe na soe bayeue? Piôh-piôh. Soe-soe. Na aneuk teuh diingkar kadang utang nyan. Utang donya han dibayeue, bék ilée tapeugah desya akhirat. Nyan bak tamita péng uroe malam, bak tameukat, kadang-kadang na péng gob nyang gohlom tabalek, salab tabalek, nyata nyan ata gob nyang hana idéh. Tanyoe bak tameukat, bak tamita raseuki dalam dunia nyoe, meukaleueng sagoe nyoe, meukaleueng sagoe jih. Kadang-kadang bak tamita péng lé geutanyoe ma, lé geutanyoe yah, desya geutanyoe uroe-uroe malam. Beugitu maté geutanyoe, hareuta ka lheueh takeubah inoe lam donya. Rumoh ka na, kidée ka na, dumpeue ka na. Ibeudôh ahli waréh geutanyoe, iduek rapat, iduek pakat, diweuek ubena hareuta geutanyoe. Tapi tak seorang anak pun yang mau mengatakan dalam majelis weuek hareuta, "Lôn hana kutueng hareuta ma, lôn hana kutueng hareuta yah. Ata jatah lôn, mé keunoe mandum, keuneuk meuseudeukah. Biarlah seudeukah nyang lôn meuseudeukah ateueh nan gobnyan. Lôn keuneuk wakaf keu seumeujid, lôn keuneuk wakaf keu dayah, lôn keuneuk wakaf keu meulasah, keuneuk jak jok tanoh blang nyan keu aneuk yatim. Seumoga ata nyang lôn bri nyan nyang geukeubah keu lôn, lôn keuneuk jok keu ma, keuneuk jok keu yah. Biarlah meringankan dosa mereka di saat sedang mencari harta nyang ka taweuek lé geutanyoe malam nyoe." Na aneuk inoe di ujong rimba nyang meusu meunan nyang teupeu droen. Han tajeuet seuôt, sabab droe teupitan pun taseuôt. Kiban lé akai geutanyoe. Na tabayang geutanyoe. Ma tanyoe, ayah tanyoe uroe malam geupeubuet desya. Nyan óh watée meukarat-karat geujak u blang tinggai leuhô, tinggai asa geuh. Kadang-kadang maghrib-maghrib hana umpat mantong ateueh ateueh. Bak geukoh-koh peuleumo. Maghrib ngon asa gobnyan tinggai. Keupeue keu geutanyoe? Tapi óh watée meuninggai ma, watée meuninggai yah, hana meusidroe aneuk nyang mau berbuat islah kepada orang tua. Meunan cit geutanyoe watée meuninggai teuh. Sigohlom meuninggai syedara meutuwah, taulang lom. Din awaidin awwaluddin ma'rifatullah. Kalau kita sudah mengenal Allah, sahlah agama tanyoe Islam. Meunyoe geutanyoe kana Islam sajan, nyan kana harapan untuk udeb seulamat donya dan akhirat. Tapi meunyoe hana agama, nyan hana. Ka. Geusambong lom. Awai agama Tuhan beutaturi. Bék hana meuriri, ka tapeucaya. Islam, iman, tauhid, makrifat. Watée meusapat, geukheun agama. Saboh gadôh agama han sah, geukeubah, singoh geukeubah dalam nuraka. Nyan bahasa apa yue na ingat baroe jih? Islam, iman, tauhid, makrifat, watée meusapat geukheun agama, peuet macam. Awai agama turi Allah, ka taturi Allah, kana agama. Ngat jadeh agama nyoe nyoe agama. Ha, meunan surah hai. Tanyoe ka taturi Allah, soe Allah yang telah menciptakan semuanya. Itu namanya Allah. Lôn kupatéh na Allah. Berarti tanyoe uroe nyoe kana agama. Peue treuk lé agama nyan? Kepercayaan yang timbul dari hati yang paling dalam, yang bahwa kita ada karena diciptakan oleh Allah Ta'ala. Nyang keu nyan nyang geukheun agama. Agama sama dengan akui Allah na. Nyan dasar. Ka. Agama peue teuma na? Agama nyang geujok lé Allah lah. Nyang geupeurjuangkan lé Rasulullah, nyang geupeujuang lé Nabi. Agama peue nan? Agama Islam. Agama Islam nyan kiban hi di? Meunyoe tatanyong agama Islam kiban hi, geujaweueb. Iman, dalam Islam itu ada iman. Iman yang pertama. Yang kedua Islam. Awai agama Tuhan beutaturi. Untuk na agama beutaturi Tuhan. Ka taturi Allah, berarti tanyoe ka na agama. Agama peue nyang na bak geutanyoe? Agama nyang geujok lé Allah. Untuk ngat na agama nyan ngat sah bak geutanyoe kiban cara? Iman. Yang pertama kita mesti beriman kepada Allah. Beriman dengan Rasulullah. Artinya tameuiman dengan rukun iman yang enam. Iman Islam. Nyang geukheun Islam peue? Dalam Islam na dua syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dalam Islam nyan peue? Islam adalah perbuatan yang dilakukan oleh manusia yang mengakui dirinya muslim, menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan segala larangan Allah. Peue teuma nyang na dalam Islam? Inti Islam, lagée Nabi peugah, "Buniyal Islam ala khamsin." Islam ada karena lima perkara. Nyang teuh lima macam. Siapa pun boleh mengakui dirinya Islam selama kamu sanggup melakukan lima macam hal. Tapi kalau lima macam ini menghilang daripada geutanyoe, jangan pernah engkau mengatakan dirimu itu Islam. Kenapa? Tak seorang pun akan percaya kepadamu Islam kecuali orang-orang yang sama kesalahan dengan geutanyoe. Lakoe hana malém, peurumoh pih hana malém. Nyang penting kon Islam, kon nyan haba kan. Hai peue teuma adak hana kuseumayang ilôn, nyang penting kon Islam. Soe peugah ureuëng hana seumayang nyang penting Islam? Ureuëng Islam geuseumayang, ureuëng hana seumayang, nyan Islam nyang na bak gobnyan dipertanyakan. Tanyoe hamba Allah. Tanyoe nyoe geucipta lé Allah. Tanyoe tameutuhan ngon Allah. Allah Taala na geuutus Nabi Muhammad. Bak Nabi Muhammad na geujok Quran. Dalam Al-Quran Allah Taala ka lheueh geuseubutkan, "Aqimis shalah." Wajéb seumayang lima watée. "Wa atiz zakah," bayeue zakeuet meunyo ka trok watée. Nyan peurintah Allah. Tanyoe tapeugah droe di Islam, seumbahyang hana, tapeugah droe tameutuhan ngon Allah. Allah geupeurintah dalam Al-Quran geuyue seumayang, tanyoe hana taseumayang. Pat iduek yakin geutanyoe na Allah? Kiban cara geutanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad? Kiban cara kita pada malam nyoe sampai ngon malam nyoe mantong taakui droe kita beriman dengan Al-Quran? Hai syara meutuah, keu Allah, meuiman keu Allah, meuiman keu Nabi, meuiman keu Quran, meuiman keu uroe kiamat, meuiman dengan keputusan Allah. Itu pertanyaan dasar yang ada di alam barzakh. Malam nyoe maté teungoh beungoh ka na geutanyoe lam jeurat. Geutôb kubu, geubeudôh ureuëng gampông, geuwoe, geukeubah tanyoe inan dalam. Trok malaikat geujak tanyong. Pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Tuhanmu siapa? Meunyoe tanyoe teungoh udeb hana taturi Allah, peue teuma tajaweueb? Meunyoe teukeudi hana salah saboh. Meunyoe hana iman, hana jawaban. Watée hana jawaban, dalam nazam bunoe geupeugah, saboh cidra agama han sah, teuntée geukeubah abadi dalam neuraka. Ui, tanyoe jak lam donya nyoe jak mita nuraka pri? Hana. Mandum tanyoe nyoe hawa keu syeuruga, mandum geutanyoe keupingin hidup dalam bahagia. Mulai di dunia sampai trok uroe kiamat, harapan geutanyoe beugeubri syeuruga lé Allah. Islam, dalam Islam na seumayang. Lheueh meuucap dua kalimah syahadat na seumayang. Keupeue tujuan geuyue seumayang geutanyoe? Na hikmah. Apa hikmah di balik daripada perintah seumayang lima watée? Oh, le teungku hikmah jih. Antara lain, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat itu adalah patokan. Salat itu adalah ketentuan. Salat itu adalah benteng supaya kita selamat daripada kehancuran, daripada pengaruh nafsu dan syaitan. Soe tukang peuseulamat geutanyoe? Kiban cara tanyoe ngat seulamat bak buet bék peungeut lé Iblih? Kiban cara tanyoe bék peungeut lé donya? Kiban cara tanyoe bék peungeut lé nafsu? Allah geujaweueb dalam Al-Quran, "Lakukan salat lima waktu." Pakon ya Allah neuyue seumayang lom? Supaya kamu itu tidak diganggu oleh syaitan. Tanyoe taseumayang na, tapi makin taseumayang makin meuiblih jeuet. Nyan kon salah seumayang, Bu. Tanyoe salah hana tateu'oh seumayang. Nyan tapeugah payah that, kok le beuet, ka jipayah that beuet. Ijih acara tausiah lagèe nyoe ataupun tabligh lagèe nyoe hana mungken tajak peugah mandum. Meunyo teukeudi peugah mandum, berarti lôn ka keuh kupinah dayah-dayah aju taduek ju inoe. Maté teuh tawoe sigoe teuh. Han selesai. Pentingnya agama supaya kita punya rencana yang benar. Meunyoe Islam han tatueng, hana kehidupan bak geutanyoe. Tujuan udeb geutanyoe beuteunang. Hana teunang pakon? Karena Islam nyoe goyang. Oh, watèe goyang Islam, goyang pondasi. Watèe goyang pondasi, bangunan yang na di ateueh pondasi, dia itu akan selalu bergoyang. Gohlom geumpa teungku ka rhot. Nyan ka jeuet ramé ureueng lam donya nyoe. Ramé pun, ramé ureueng donya nyoe, nyang tapeugah ramé ureueng kan bèk ngieng teugop, teuddroe taju taeu. Geutanyoe meunyoe meukarat bak tajak u blang tapeuteungoh padé, na tingat teukeuleuhon tawoe lé siat. Pat tingat. Meugah-meugah padé peuribèe teungoh sikilo. Nyan teungoh takuet ngibai bak uroe peuteungoh padé, asa tan meugreb han. Pakon? Gadoh picrok ngibai. Meuyum that ngibai bak geutanyoe. Sehingga takubah seumayang. Ngibai nyan hana aman geutanyoe. Nyan donya geupeugah. Kon hanjeuet na, beuna donya nyan sajan teuh. Sabab nyan hana donya, hana teunoh ibadat cit. Meunyo hana péng teungku hana, han sempurna ibadat teuh. Taneuk jak u Arab, peureulèe péng. Taneuk jak u haji, peureulèe péng. Taneuk jak umrah, peureulèe péng. Kiban tajak ngon jadu ngon iut lé. Tho teuma nyang ka lheueh jaloe, peue jameun. Geutanyoe peureulèe taneuk khanduri maulud, taneuk santun yatim, peureulèe péng. Ka hana mungken tanyoe tapeukhem-khem tok. Mami hana péng putra taneuk jok. Artinya, jangan engkau tuhankan uang itu. Bèk ridha geutanyoe takubah harta, takubah agama, takubah Allah demi harta. Nyan hana keucewa engkau. Di donya hana bahagia, uroe kiamat geutanyoe jeuet keu ureueng ceulaka. Dalam Islam na jakeuet, dalam Islam na puasa, dalam Islam na haji. Nyan Islam. Tauhid, makrifat. Lumboi lhèe tauhid. Lumboi peuet makrifat. Apa itu tauhid? Mengesakan Allah. Apa itu makrifat? Inilah yang dikatakan dengan ilmu tasawuf. Islam, ilmu syariat. Nyang teukeudi tapeugah ngon bahasa lain, iman, Islam, tauhid, makrifat. Pat beda iman dengan tauhid? Nah. Oleh nyan, pat beda Islam dengan ilmiah syariat? Nyan meunyoe tatanyong nyan, nyoe kupeugah nyan laju-laju kan. Nyoe jeuem ka rai teungoh 12 ka bangai lom droe kong. Nyoe kiban lé, nyan ka thé that. Ujeuen pih ka bibi-biu. Kesimpulan. Na peunanyaan jih, nyan hana nyoe ka peunuh piôh. Nah, nyan na cit keunoe. Kesimpulan, dalam menghadapi udeb nyoe, ngat seulamat tanyoe donya dan akhirat. Yang pertama, beuna Allah teungku sajan teuh. Meunyoe Allah ka na sajan geutanyoe, insya Allah geutanyoe biet-biet akan jeuet keu ureueng Islam. Meunyoe beutôi geutanyoe ka jeuet keu ureueng Islam, bèk lé syedara meutuwah neupeubuet-buet nyang menyalahi deungon atoran Islam. Kiban cara teuma Nabiya ngat bèk ngat ék tapeubuet sabe-sabe beulagèe dalam atoran Islam, bèk lé talawan-lawan Allah, mita syedara meutuwah ileumèe agama beuleu. Bèk neukubah jak beuet adat beurangkaban, bèk neukubah beuet nyan. Wasiet Nabi nyan, malam nyoe tanyoe tapeugèt Maulid Nabi, berarti tanyoe taneuk teurimong keulayi wasiet Nabi Muhammad. Man pakon ilèe sabe na dakwah sabe hana perubahan, boh pane perubahan nunggu sithon batat simalam tabeuet. Ék göt. Na ureueng patah paté ipok lé moto tank, igilho lé moto tronton. Ék puléh ngon sigoe taurot. Piôh-piôh. Salah-salah urot ninggai keuh. Han puléh deuh. Maka payah sabe-sabe, manök miet lam dayah, trép bak taubah, ulôn meutanyoe lam gampông. Óh lheueh nyan, óh watée lé geutanyoe ka biet-biet tameuagama deungon agama Islam. Peurhatikan ilée, meunyoe tanyoe nyoe ureuëng Islam, bék lé talawan-lawan nyang geuyue lé Allah. Ngat bék rôh talawan Nabi geupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Hanya dengan ilmu agamalah Islam ini berkembang. Bila Islam ini hilang, maka akan hilang semuanya. Meunyoe geutanyoe mak, bang, aneuëk geutanyoe hana tapeubuet dari umu 1 sampai umu 15, Tamita péng teuh 15 thôn. Nyan deuh tameukawen. Teukeudi nyoe na linto barô, na dara barô nyang gohlom na aneuk miet. Teutap mita péng dari phôn thôn peulami. Tameudoa beuneubagah na aneuk miet teumeuseu. Barô lheueh thôn peulami langsong geubri keuturonan lé Allah. Alhamdulillah. Nyan ramé ureueng han geureumpok teumiki geuh nyan keupeubeuet aneuk. Nyang inong sibok curôh bakwan. Teubiet bak madeueng curôh bakwan peugöt mi calue. Gabuek deh. Ha, nyoe thong keunong-keunong hai boh piké. Nyang agam hana uroe hana malam nyang hana bak mita beulanja. Target geutanyoe, kita ingin menjadi orang yang sukses di dunia. Nyang ka tacam ji ju keudroe teuh. Ha, peugah ju haba bangai, peurumoh bangai, lakoe ngon tantun ju. Ha, ka talumpoe ju macam-macam. Nyoe tanyoe bèk trép taduek sajan mah 2 thôn, insya Allah Taala tanyoe beukana rumoh droe teuh. Ha, beulumpoe ju lampôh tan. Padahai peugah rumoh nyang ka tatampong latah. Ha, hai jeuet kata-kata peugah-peugah, bèk hana mampu peugah. Daripada tayue upat gob, peugah tahu peugah haba bangai nyan, tapi hana beutôi jih, salah jih. Kira tanyoe ureueng panyang angan-angan. Nyan mita péng, han meurumpok seumayang. Gabuek. Ha, aneuk tanyoe beubahagia. Tanyoe hawa teutap beubahagia aneuk. Nyan bajèe uroe raya aneuk geutanyoe beulagak, óh lheueh nyan ipatu beulagak, dumpeue beulagak, nyan umu 1 thôn, 2 thôn, 3 thôn, 4 thôn, nyan ni tanyoe hana glah-glah ngon aneuk nyan that-that. Ileumèe pih hana tabi keu jih. Bak TPA na taintat dua uroe, dudoe trok keunan ka iklik. Ka keubiet kajak lé, ka beuet i rumoh, bak soe beuet, bak tamèh. Hai ma itamèh, ya bui deungoe. Tantun. Ma meurumpok bak TikTok, pane bereh? Kiban hi peurumoh nyan, meurok paket. Meunyo paket gratis, lagèe lagèe abah nyan ju. Aneuk online nyan. Ka. Ka lagèe-lagèe meunan peujak, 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 óh lheueh nyan aneuk miet tanyoe ka SD. Nyan watèe jih SD nyan tanyoe ka buet laju-laju. Meunyo teukeudi aneuk inong, nyan rayeuk lom peuhitongan. Nyoe aneuk tanyoe nyang geubri inong, ka glah 1 SD. Hana trép teungku glah 6 SD, taintat SMP. Nyan brat laju-laju meurawé até teuh. Tanyoe hawa aneuk geutanyoe nyan beubahagia. Aneuk tanyoe nyan teungoh tirayeuk meuntri jak sikula SMA nyan jih beukah hebat, beupulan beupuléh. Tanyoe nyang tatarget sikula laju-laju, keuhidupan nyang tatarget. Meunyo aneuk tanyoe inong kana umu SMP nyang ka meukaran, tanyoe ka tapeugah rumoh. Macam-macam lah. Ka, bèk panyang that tapeugah, panyang that reuncana. Hana meucéh tajak peugah tamita péng 20 thôn. 15 thôn ma ngon yah geumita péng, aneuk hana geuarah keu agama. Takheun ju, takheun ju le meurumpok péng. Jai, geubri raseuki lé Allah. Lam sithon geutanyoe na keukayaan meuseu 200 juta bersih. Meuseu 200 juta laba. Oke. 10 buleuen na péng geutanyoe 2 miliar. Alhamdulillah. Óh lheueh nyan, meunyoe takali lé geutanyoe ngon masa 15 thon, sithon na péng lé geutanyoe 2 miliar 400. Berarti na keukayaan kadang meu 24 miliar. Aneuk meualéh ba taitoe. Sifeuet wujud kidam baka meulimong tan soe peuingat. Nan droe hana itusoe. Itanyoe sibok bak taputroe-putroe aneuk. Putroe jih peubahgia jih, ileumèe hana tajok. Umu 15 thon, tamat jih SMP, baik inong dan agam. Hai mak, 30 miliar péng na sajan teuk. Meunyoe dari phon lahé hana tabi ileumèe agama 'et umu 15 thon, tanyoe geuyue muprang ngon suasana 15 thon. Han geubi piôh-piôh. Teruslah ajak dan nampakkan pada anakmu kebaikan. Jangan bosan. Bèk teungeut-teungeut teuh. Ingat keu ayat Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Kon péng geuyue keubah, ileumèe geuyue jok keu aneuk. Han tatem jok. 30 miliar kekayaan tidak akan dapat merubah perilaku kejahatan nyang na bak aneuk nyang direumpok dari masa manyak sampai 15 thon. Hai, nyoe keujadian lawét nyoe. Toh keujadian lawét nyoe? Aneuk geutanyoe umu SD jih ka jiteu'oh game online. Nyan bak talhah ngon HP siteungoh maté teuh. Daripada nyang paké geutanyoe ka tajok ju lah. Meunyo jih pergaulan bebas. Bebas that udép. Uroe nyoe teungku hana aturan sapeue, hana pat taneuk harab. Taharab bék lewat habéh dalam nanggroe. Awaknyan tukang peubloe lagée droe peurusaha. Sawa droe lom jih meukat. Ubena sabé nyang ipeugét lé pabrik jih tukang tampông, bahkan i rumoh jih na pabrik. Sira iteubiet bagi-bagi, tumpok-tumpok sabé bak simpang peuet rai. Lagée ureuëng meukat biléh meukat sabé. Kiban taneuk that. Kan hana harapan lé bak geutanyoe. Aneuk miet labét nyoe teupeungaroh deungon sabu-sabu. Óh watée aneuk geutanyoe ka ipajoh sabé bak umu glah 1 SMP, glah 2 SMP, glah 3 SMP, tamat SMP, jih ka keutagihan. Sambong SMA, jih hana iéleumé-iéleumé agama. Iéleumé agama hana, meutamah brat, meutamah parah. 30 miliar péng. Beuneuyakin, adak saboh triliun péng sajan hana pat lé neuubah aneuk nyoe beugét. Meunyoe ka pungo, ék jeuet keu ureuëng lah. Na yum péng 30 miliar. Bék neupicrok péng. Reuloh nyoe pat. Keupeue péng? Nyang keujeuet bahaya meunyoe tanyoe han sép iman, han sép keuyakinan teuh. Oleh karena nyan, berhati-hatilah. Benarkan iman geutanyoe supaya ngat kong Islam teuh. Kong Islam ngon göt iman, göt iman ngon tapeubuet Islam. Yang terakhir, makrifat. Jangan biarkan hawa nafsu serta syaitan dia itu mengambil bahagian daripada hati kita. Mita iéleumé tasawuf sekarang tuan. Ét na ilée tamita iéleumé tasawuf, ét glah fardhu ain ilée. Ét na ukuran glah fardhu ain, ét ukuran bék lé tameuupat. Nyoe dari bunoe beungoh sampai bunoe seupôt na meuupat ureuëng droe. Tiga mantong. Nah, jujur mantong bék meutamah desya, nah. Meunyoe sulet meutamah desya, na peungeut lôn. Nyoe kutanyong bak droe lillahi ta'ala, dari bunoe meugreb, dari bunoe beungoh sampai inoe hat malam. Soe lam kawan nyoe, nyang kawan ureuëng droe nyoe, nyang hana neuupat ureuëng meusikrek, ci tunyok jaroe kubi péng malam nyoe 1 juta, meunyoe teukeudi neupeungeut lôn beumeuninggai malam nyoe ju. Hana soe tunyok-tunyok. Mandum na tameuupat. Ghibah, namimah, ria macam tu. Nyan gara-gara hana iéleumé tasawuf, maka peutroklah iéleumé nyoe beutrok bak aneuk cucoe tanyoe. Semoga kita akan diberi keberkatan oleh Allah. Tameudoa bak Allah ngon berkat santunan aneuk yatim, ngon berkat khanduri maulid, ngon berkat tapeumulia Nabi Muhammad. Beurôh geutanyoe ureuëng mulia biet-biet. Han sép teungku tatamong syeuruga deungon cinta-cinta keu Nabi teuh, artinya ngon peugah-peugah mulod. Ha, nyan bak peugét maulid, bak khanduri maulid, seumayang ureuëng dum tinggai. Lagée ka meukawen ureuëng lam gampông, tiga goe na ureuëng meukawen, sikhan jurông pri seumayang gob. Bak preh-preh linto hana trok-trok. Oh, hana peugét woe. Hana tho preh jamé. Hana tho mé ranup, hana tho nyoe, hana tho jih. Asai ka na piasan lam gampông, cit ka toe langsong ngon nuraka. Tapeugah sunnah Rasul, tapeugah khanduri kon teungku meunan. Malam nyoe tanyoe tapeuseunang Rasulullah. Adakah cukup dengan kita melakukan ini kita sudah mencintai Nabi? Han. Ngon tapeubuet nyoe Nabi seunang geuh. Nabi na tahargai Rasulullah lé geutanyoe, taboh yum geuh. Seunang na Rasulullah. Rasulullah tersenyum. Tetapi di balik daripada senyuman akan ada kesedihan yang luar biasa. Pajan, di saat kita melakukan dosa, maka Rasulullah sangat tersakiti. Boh ék mangat, ék udeb teungku tanyoe ngon cinta. Cinta. Lagée cinta awak kah peugah-peugah. Ha. Awak meucinta. Ék rawat deungon cinta. Hana pajoh-pajoh bu. Uroe malam pajoh cinta. Hana treb ku ka trok neujoh. Oh, pajoh, pajoh. Ha, ngat trok, pajoh, pajoh. Ha, han trok. Dan han lheueh geutanyoe. Na lakoe geucinta lakoe, na lakoe geucinta peurumoh, lé peurumoh geucinta lakoe. Cinta dengan sebenar-benar cinta dan bahkan siap apa saja demi cinta. Óh watée taduek lam ujeuen meuhana cinta, bulut. Teukeudi nyoe droe na lakoe sajan bunoe teungoh raya ujeuen. Nyan sabab na cinta, bulut. Mandua teumeucue-cue. Han hase, han hase tanyoe udeb ngon cinta. Nabi dicinta geutanyoe. Tanyoe tacinta Nabi. Orang yang saling mencintai, dia tidak akan pernah mau menyakiti. Bék ilée tapeugah peue laén kan, meutakeureuléng han, pakon teupèh até cinta. Meunan jih ureuëng cinta, geutanyoe tanyoe cinta pungo dong. Peugah cinta keu Rasulullah, seumayang tan, puasa han. Nyan tapoh Nabi, uroe kiamat Rasulullah geuh malée, geuh bak geupeuteun-peuteun malée geutanyoe, Nabi pih geusut surban geuh. Geujak tôb desya geutanyoe. Sampai pajan teuma tailanya Rasulullah, bék lé syarang tuan. Na ureuëng peugah, "Kamu akan bersama orang yang engkau sayang." "Anta ma'a man uhibbuka." Kamu akan beserta orang yang akan engkau cintai. Tanyoe tacinta Nabi, Nabi dalam syurga. Adakah kita akan sampai ke syurga bersama Nabi? Nyan tergantung. Tapi meunyoe teukeudi cinta babah-babah, sakét bak até, pah. Kiban contoh, hai ku contoh ke bak droe tadi. Itanyoe kan dalam rumoh tangga ataupun lakoe ngon peurumoh nyan kan saling mencintai. Cinta meulimpah cinta, geupeugah bak gob meulimpah cinta geuh. Meunyoe deuh bak ureuëng laén nyan tanyoe sibrat ju cinta. Lé peurumoh cinta keu lakoe, lé lakoe cinta keu peurumoh. Malée that peurumoh sabab brat that cinta. Meunyoe lakoe iteubiet u luwa bajée hana meugosok. Malée that lakoe, meunyoe andai kata peurumoh iteubiet u luwa rumoh, peurumoh geuhnyan hana pakaian nyang lagak. Tapi, peurumoh tanyoe, lakoe tanyoe kok brok kai. Na jadeh mangat thok bajée meuhai. Nyan hana peue teupeungon. Sabab yang berbicara itu perasaan. Nabi geukalon geutanyoe, meunyoe beutôi awak droen sayang ngon keu lôn, pakon neutiek-tiek boh ata lôn yue. Padahai tanyoe meunyoe cinta tayue ka han tapiôh-piôh kan. Awak meucewek engkuk lam ujeuen, na payong? Soe payong? Angkeu Iblih juah na ithée teuma. Maken raya ujeuen, maken aman iduek, pakah na trok lé ureuëng laén. Nyan di awak nyang teungoh jipeubuet desya. Meunan cit lé awak-awak peubuet desya laén. Kenapa? Karena hati yang saling mencintai itu, dia tidak perlu banyak berbicara. Ureuëng até beungéh geuh, nyang geumusu bak raya. Sidroe lakoe ngon peurumoh geumeudawa. Nyan óh até ka dawa, até ka paki, na ureuëng geumeupaké geumeuhak. Nah. Hai, kami na i gampông nyoe berarti ka tameurunoe. Nyang jeulaih óh watée ka paké su bubé raya, pingan pe, kulkas i luwa, silop ipe ju, itimoh bulée hana meujan-jan. Meunan-meunan lah. Nyan geuteumeunak-teumeunak musu bubé raya. Pakon raya-raya that geumusu, padahai mandua geuhnyan dalam rumoh nyan. Hai ho keuh, peue lé gabuet that. Nyan ék na geuduek dua geuh. Nyang pat sidroe, pat sidroe. Geubeuet geumusu, ciriet maré. Lé ureuëng jéh pih beukah rukung geuh. Geumeubleuet-bleuet, geumeutunyok-tunyok mata. Nyan tipaké. Nan tukon raya-raya geumusu ureuëng paké. Karena jiôh até. Bak pandangan ureuëng nyoe, gobnyan cukup jiôh, nang keujeuet pih geumusu raya. Geukheun lé ureuëng jéh, "Bék raya-raya that kamusu, ilôn hana klo ku. Kapike kah lôn klo ku." Ka meunan ureuëng meuke kah. Padahai dua geuhnyan sagai rumoh. Ureuëng bak pintoe rot ka geutumpang geuieng ka geudang putra. Prang nyan rumoh nyan. Keupeue raya-raya that geumusu? Até jiôh. Tapi meunyoe ureuëng saling mencintai, dia tidak perlu bercakap banyak, tidak perlu berbicara, cukup dengan lirikan mata, maka dia tahu apa maknanya. Ureuëng teungoh saling jatuh cinta, na le haba dua geuh? Meumeusaih tan. Kode SMS muphom, tapi até ka paké tatelepon hana angkat. Nyan teungku manusiawi. Rasulullah kheun keu tanyoe lagée nyan cit. Meunyoe tanyoe tasayang keu Nabi, bék lé tapeuweueh até Rasulullah. Até perhatian dan kehadiran, semoga tameudoa bak Allah. Nyoe bék na lé ureuëng tinggai-tinggai seumayang nyoe Gampông. Bék na lé ureuëng nyang hana jak beuet. Nabi cukup beungéh keu ureuëng han tem jak beuet. Peue sabab? Reuloh agama gara-gara hana tabeuet. Bék rugoe tapeugét ngon ubé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abiya, bolehkah tanah wakaf masjid ataupun tanah wakaf meunasah untuk digadaikan ataupun ditukar dengan benda yang lain, artinya dengan tanah yang lain? Hanjeuet. Hanjeuet tatasrih. Ha, ka ujeuen, ka abéh ka ujeuen. Dah na abéh udreung. Ha, na bubu, ha. Hanjeuet taubah fungsi wakaf. Tanoh blang, biasa jih meu-ue, blang masjid, geuwakaf keu masjid. Dudoe bak blang nyan hana jeuet tapeubuet sapeue lé, han jeuet tameublang. Di ateueh blang nyan, meunyoe tapula padé, han timoh lé. Tapula bagée, han timoh lé. Tapi nyan mantong teutap ata masjid. Na ureuëng kheun, "Neubi keudeh tanoh blang nyang ka tho nyan keu lôn, lôn bi tanoh blang lôn ipat nyang na ie, ngat jeuet neumeupadé, ngat na hasé keu masjid." Ék jeuet? Ha. Mangkiban cara ngat bék teuduek tanoh inan hana manfaat. Tapeudong bangunan masih jeuet. Meunyoe bangunan nyan ateueh nama masjid hana peue-peue, tapeusewa, hana masalah. Nyang manfaat daripada sewa, woe kepada masjid. Nyang meunyoe tuka hanjeuet. Peue keu wakaf keu meulasah, wakaf keu masjid, hanjeuet tuka-tuka nyan. Kiban tatuka lé geutanyoe keu ata geutanyoe? Karena adak mantong po ureuëng wakaf, harta yang sudah diwakafkan, dia itu, harta itu tidak lagi milik orang yang mewakafkan. Apabila iza waqafa, fantaqilu milki ilallah. Kalau satu benda sudah diwakafkan atas nama wakaf agama, maka pemilik yang sah adalah Allah Ta'ala. Kiban talakée idin bak Allah. Ya Allah, nyoe tanoh blang nyan hana ie lé, kutuka ngon lampôh jih jeuet. Bak soe tatanyong? Teukeudi lheueh tatanyong, pajan tapreh jawaban? Teukeudi geujaweueb, bak soe geujaweueb? Nyang keuneuk peugah hana lé nyan. Hana wakaf-wakaf ulang, hana peubloe-peubloe, hana hibah-hibah. Nyan keuteuntuan wakaf iji baku. Selanjutnya, lôn neuk tanyong, Abiya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong bacut teuntang nakal zakeuet. Berdasarkan pendapat yang kuat, hanjeuet nakal. Ya, cuman na pendapat yang membolehkan nakal. Nyoe cit, nyang jeuet keu pertanyaan, bolehkah kita beramal dengan pendapat yang membolehkan nakal zakat? Sekian. Selama mantong bisa taamalkan dengan pendapat yang sahih, han geubi geutanyoe berpindah kepada pendapat yang dhaif. Pendapat nyang na lam kitab, geupeugah nyan kon geuyue amai, tapi nyan na pendapat. Na pendapat nyang gét bék tapeubuet selama memungkinkan. Tapi meunyoe andai kata takubah harta nyan bak geutanyoe, takubah harta nyan bak geutanyoe, inan hana soe teurimong. Dalam daerah geutanyoe nyan, ék na lé geukheun nakal, na nyang peugah peuteubiet u luwa keucamatan nyan ka nakal. Ha, tapi meunyoe dalam saboh keucamatan ataupun mantong dalam saboh keumukiman, nyoe na nyang peugah gohlom nakal, na nyang peugah ka nakal. Ha, teutapi na tadeungoe gurée-gurée tanyoe peugah, meunyoe peuteubiet u luwa keucamatan, artinya tajok jakeuet keu ureuëng u luwa keucamatan geutanyoe, nyan ka geukheun nakal. Meunyoe nakal, tanakal nyan peue lé? Tacok jakeuet hana tabagi inoe, tajok u laén. Beda ngon keureubeuen, beuh. Nyan keureubeuen jeuet. Tasie keureubeuen di ujong rimba. Takirém sie keureubeuen keudeh u Tangse, jeuet. Keucuali kaôi. Geumeukaôi lé ureuëng ujong rimba. Nyoe kusie keureubeuen saboh nyang pajoh lôn meunazar saboh keureubeuen lôn, meunyoe teukeudi puléh lôn, Lazem ateueh lôn, lôn sie keureubeuen saboh nyang pajoh khusus awak ujong rimba. Nyan awak laén hanjeuet pajoh. Keucuali lé ureuëng ujong rimba nyang bi. Kon ata ureuëng meunadar nyoe jok, ata geujok lé ureuëng laén. Ha, teudeukah geuh nyan. Teudeukah ureuëng nyan, nyan hom geuh. Ka. Ha. Oleh nyan meunyoe teukeudi keu masalah nakal, meunyoe teukeudi tanakal lé geutanyoe u luwa, hanjeuet. Takubah inan hana soe teurimong. Teumakot-teumakot gadôh, taneuk kubah hana aman. Meunyoe andai kata takubah sajan geutanyoe, akan nyan atanya akan gadôh, ataupun lain sebagainya. Di saat ka lagée nyan bagi, meunyoe pendapat nyang kuat teutap geupeugah bah beusinan bék kajok. Meunyoe pendapat nyang geupeugah jeuet, kalau seandainya sudah cukup dengan syaratnya, maka dibolehkan. Ha, maksud contoh, nyoe tanyoe kan, tanyoe pat tinggai di ujong rimba. Na ureuëng geumeukat di Paih Bireuen, ureuëng ujong rimba geumeukat di Bireuen, geucok jakeuet geupuwoe keunoe gampông, jeuet. Hanjeuet secara aturan. Man pakriban cara geuneuk jok jakeuet keu ureuëng gampông, beudôh geutanyoe di gampông, jak keudeh u Bireuen jak cok. Keudeh jak cok, ataupun takirém ureuëng dari gampông inoe untuk jak keudeh, hana payah jak mandum. Tapi beuna izin untuk teurimong, artinya na wakilah. Meunyoe tadong bak pendapat laén, ék jeuet. Meunyoe tadong hai pakon han jeuet. Man jeuet tadong, hana geuyue dong. Man keupeue sehingga tuléh lam kitab, geutuléh lam kitab, étna pendapat. Kan wajéb beramal. Sama cit lagée bilangan-bilangan Jumat. Ada bilangan Jumat, bilangan ureuëng nyang untuk teurangkat Jumat. Na nyang peugah na imum sidroe, na makmum sidroe ka jeuet seumayang Jumat. Nyan keuh na pendapat, bék tajak seumayang Jumat di rumoh. Ngon meulintée teuh. Ha. Ya, hai dong imum, meulintée tukang khutubah. Nyang deungoe rukon dua khutubah, tau, ticak i rumoh. Geutuléh na, keu peubuet hana geuyue. Artinya, ada orang yang mengatakan, man meunyoe memang ata nyan hanjeuet peubuet, keupeue siga tuléh, nan mantong tuléh engko. Hai jih haba lam kitab lagée rapat i meulasah cit. Nyang ureuëng ka geutunyok jaroe hai na peundapat. Lam sagoe nyan kiban, bak lôn na beutôi. Kiban lagée inan ju. Gagah keudeh bak geutunyok jaroe. Kon ka geutanyong lé ureuëng, lé ureuëng duek keu, kiban sagoe nyan. Putra droeneuh tanyong, hai di rapat-rapat umum lam sa. Nyang keu deungoe, nyang keuneuk peugah, lagée inan ju. Nyai tho lé ureuëng laén, hai bék kaya pungo-pungo droe, ketika lula malam nyoe. Meunyan nyan peundapat kaya jok kon ka iem keudeh meukuat jam ka, tapi keu poh padub ka. Hai geutanyong putra na lam sagoe nyan, kupeugah ilong lagée sinan. Maka peundapat cit na pat pakék nyan. Hai po pat pakék, hana meudatong pakék di sabat lagée sinan. Taneuk peugah gobnyan hana geubri peundapat. Ikheun lé ureuëng. Na kajak rapat ka na? Na. Trok meulasah putra na? Ilong na teukubi peundapat. Putra peundapat ka? Lagée inan. Lagée inan nyoe peundapat. Hai nyoe, peue nyoe? Nyoe lagée sinan. Man lagée sinan nyan pakriban? Payah tatanyong bak ureuëng jih lé. Nyang geupeugah lagée inan nyan kiban. Hai lagée sinan lagée kupeugah bunoe kon. Ah, bak droen pakriban? Nyang keu lagée droen peugah nyoe. Nyan dak hana geubri peundapat, ka hana peue-peue cit, tapi ka geubri. Hanjeuet kheun tanyoe anggota rapat. Hai, meunyan nyan peundapat, pat ulah nyang meungoe. Bék kaya peuruboh gob keunoe. Hanjeuet nyoe. Pakon ada hak berbicara, ada hak berbicara. Islam ini demokrasi, bebas berbicara. Tapi harus sesuai dengan aturan agama. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kujaweueb peue bèe? Na peutanyaan geuyue jaweueb. Teukeudi lheueh lôn jaweueb, nyang peureulèe lôn soe tanggong jaweueb nyan? Ha, panitia, keuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, meunyoe nyoe peutanyaan payah jaweueb, ék keunoe teupanggong. Tapi lôn kuawoe. Nyoe lôn jaweueb, lôn awoe. Ka neutanyong, insya Allah nyoe pertanyaan nyoe beutôi dan membutuhkan kepada jawaban. Pakon hanjeuet lôn jaweueb, takot hana soe tanggong jaweueb. Leubeh gét kiban, bèk tajaweueb lé. Hana kujaweueb. Takot bèk peuduek dakwah lom tu untuk kuseungam tanya. Insya Allah Taala, intinya, apapun yang ingin ditanyakan, berpeganglah kepada amalan tempo dulu. Ha? Nyoe ureueng nyang tanyong gampông. Ureueng nyang tanyong gampông. Peue treuk jawaban Mabia Mubiu? Beramallah sesuai dengan amalan yang telah diajari oleh nenek moyang, oleh gurèe-gurèe geutanyoe, dari ureueng jameun hingga dengan uroe nyoe, lagèe nyang kana bak ureueng ramé-ramé, nyan teungku kebiasaan, di sinan ada kebenaran. Tetapi di saat ada yang menyalahi dengan kebiasaan dan dalam kebiasaan yang sudah benar, maka yang baru itu al-khulfu tu'raf. Orang yang ingin tampil beda, maka dia itu ingin viral. Ha? Manusia ingin tampil beda, maka dia itu ingin viral. Wéng itangen biasa seutang ukeue. Igeuhnyan geuwéng itangen meulikot, geumat bak sila, geuwéng bak seutang. Nyan teungoh beungoh tamong koran, insya Allah. Ha. Cuman, nyan ata nyang lagèe nyan, kita membutuhkan kepada persepsi nyang gèt, nyang jroh, ha, duek musyawarah, bèk tanyoe terjebak dengan fitnah, nyang fitnah nyan hana tateupat pat punca, watèe ka dawa hana soe peugla. Wallahu a'lam. Jumlah infak dari Gampông Meugit, Ujong Rimba, Kecamatan Mutiara Timur untuk pergerakan BMU WBU Peduli bak malam nyoe sebanyak 2.606.000 rupiah. Nyang kana nyoe pat 2.606.000 rupiah. Terima kasih, semoga sangat bermanfaat bagi orang yang tak punya. Nyang ka lheueh droeneuh infak, semoga dibalaskan oleh Allah Taala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Sikum nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi.